Որքան ուրախ եմ, որ Տէրը անգամ մը եւս առիթ տուաւ, որ ձեր մէջ ըլլամ։ Աստուծոյ փառք կու տամ, որ մեզի այս առտու հրաւիրած է, որ հասնինք, երթանք իր ատեանին առջեւ, որտեղ Սուրբ Հոգիով, սիրելիներ, մեզի խօսք ունի ըսելու։ Եւ Աստուծոյ փառք կու տամ եւ խոնարհութեամբ, ուրախութեամբ, ցնծութեամբ կ'երթանք միասին իր առաջը գտնուելու։ Oh, շատ, thank you. Մեր այսօրուան նիւթը պիտի ըլլայ վախի ժամանակներու մէջ։ Ես զարմացայ, երբ որ առաջին երգին մէջ այն կար։ Եւ, սիրելիներ, սատանան շատ անգամներ, եթէ ոչ ամէն անգամ, հաւատացեալներուն վրան շատ խիստ կը յարձակի։ Ինչո՞ւ արդեօք։ Ինչո՞ւ կը յարձակի մեր վրայ։ Որովհետեւ, սիրելիներ, մենք, մեզի տրուած է գեղեցիկ պարգեւ մը, գեղեցիկ նուէր մը, հաւատք։ Եւ սատանան կ'ուզէ յարձակիլ մեր հաւատքին վրայ, որ մեզ տկարացնէ եւ մեր հաւատքի քայլերն ալ տկարացնէ եւ բերէ գարշելի, փսխալից վիճակ մը, որ Տէրը կ'ըսէ գաղջութիւն է։ Եւ մենք ունինք Աստուծոյ խօսքէն, գիտէք, միշտ Աստուծոյ խօսքին պիտի երթանք։ Ամէն պարագաներու մէջ, նոյնիսկ յարձակման մէջ, կը վազենք Տէրոջը խօսքին։ Եւ շատ գեղեցիկ է, առաջին Պետրոս, եթէ Սուրբ Գիրքերը ունիք, բացէք, առաջին Պետրոս, 5-րդ գլուխ, պիտի սկսինք 8-րդ համարէն։ Եւ Տէրը կ'ըսէ. «Արթուն կեցէք, հսկեցէք»։ Եւ մենք կը յիշենք այս խօսքերը, ինքը Գեթսեմանի պարտէզին մէջ ըսաւ, թէ՞ իր աշակերտներուն, որովհետեւ այդ վերջին վայրկեաններուն մէջ չի ձերբակալուած յարձակումներ կային։ Եւ Տէրը կ'ըսէ. «Վասն զի ձեր հակառակորդը», սատանան, ոչ մարդիկ, ոչ մեր սիրելիները, սատանան, մռնչող առիւծի պէս կը պտտի ու կը փնտռէ, թէ ով կլլէ։ Տէր, ի՞նչ պիտի ընեմ։ Չեմ կրնար, այո։ Անոր դէմ կեցէք, կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ։ Հաւատքով հաստատուած, այդպէս։ Նորէն կը բերէ հաւատքին, հետաքրքրական է, չէ՞, որովհետեւ սատանան կը յարձակի մեր հաւատքին վրայ։ Եւ Տէրը հոս մեզի շատ կը զգուշացնէ։ Եւ երբ կը նայինք Ղուկասու 22:31, հոն ալ Տէրը Պետրոս առաքեալին կը զգուշացնէր եւ կ'ըսէ. «Ահա սատանան ձեզ փնտռեց, որ ցորենի պէս խարխլէ»։ Բայց, փառք Տէրոջ։ Ինչ գեղեցիկ է բայցը, չէ՞։ Բայց ես քեզի համար ի՞նչ ըրի։ Աղօթք ըրի։ Հիմա կը տեսնենք աղօթքին զօրութիւնը, որ սատանան շատ անգամներ մեր կեանքին մէջ բերած է, որ առօրեայ բան մըն է, ամէնը կ'ըսեն աղօթէ, աղօթէ, առօրեայ սովորութիւն մը կ'ուզէ հաստատէ, բայց առօրեայ չէ։ Անգլերէնով կ'ըսեն, it's extraordinary։ Բացառիկ առիթ մը ունինք դեռ մենք աղօթելու։ Ձեզի համար աղօթք ըրի, որ որպէսզի ի՞նչ, քու հաւատքդ չպակսի։ Որտեղ Սատանան անոր համար կը յարձակի, որ մեր հաւատքը տկարացնէ եւ պակսեցնէ, նոյնիսկ գաղջութեան մէջ բոլորովին կորսնցնենք։ Սատանան ի՞նչ ձեւերով արդեօք ուրիշ կը յարձակի։ Յաջորդ սլայդ երթանք եւ կը տեսնենք յաջորդ սլայդին մէջ։ Գիտէք, վերջերս Սատանան իր շատ կերպեր ունի, մի քանի կ'ուզեմ ձեր առջեւը դնել եւ աս մի քանին բաւարար է, եթէ ոչ աւելի։ Social media-ով կը յարձակի, ինչպէս, ինչ ըսել է social media-ով, Facebook-ով, Instagram-ով, երիտասարդները ունի Twitter եւ TikTok, եւ նոյնիսկ աս TikTok-ը կառավարական մարմինը կը կոչէ շատ վտանգաւոր։ Հետո անշուշտ մեր ամբողջը հեռաձայններու վրայ են, 24 ժամ մեր ձեռքերուն մէջ, մեզի հետ կու գայ, մեզի հետ կ'երթայ, մեր աչքերը գրաւած, մեր ականջները գրաւած, եւ ափսոս, շատ ատեններ գրաւած է մեր սրտերը ու մտքերը։ Սիրելիս։ Եւ անշուշտ social media-ով եւ թելեվիզիոնով, թելեֆոններով ունինք շատ մը հաւատացեալ քոյրեր, որ սխալ վարդապետութիւններ մտիկ կ'ընեն։ Ինչո՞ւ։ Որտեղ կ'ըսեն՝ լաւ կը զգամ։ Միթէ մենք լաւ զգալու համար է, որ կը մօտենանք Տէրոջը, չէ՞ մէ կը մօտենանք անոր ճշմարտութեան։ Չէ՞։ Մենք կ'ուզենք Տէրոջը ճշմարտութիւնը, ոչ թէ որ լաւ զգանք։ Այո, մեզի լաւ կը զգացնէ, բայց ճշմարտութիւնով է, որ մենք լաւ կը զգանք։ Եւ կը խորհիք թէ աս բաւարար է, բայց յանկարծի լուրեր կ'առնենք աշխարհի չորս կողմէն։ Եւ շատեր, շատ անգամներ վատ լուրեր են ասոնք, որ կու գան, եւ վախ կը բերէ մեզի։ Նոյնիսկ քաղաքական նիւթերը, երբ որ մտիկ կ'ընենք, անտեղէն ալ վախ կու գայ մեր մէջ, որ կը տեսնենք ոչ թէ միայն Ամերիկային վիճակը, բայց բոլոր աշխարհին վիճակը, եւ ան ալ վախ կը պատճառէ մեզի։ Բայց կարծես թէ ասոնք բաւարար չէր, յաջորդ սլայդին մէջ մենք կը տեսնենք, որ ուրիշ շատ կերպեր կայ վախի կապանքներ։ Կրնան ասոնք, կ'ըսէ, յենակէտեր, strongholds անգլերէնով, շղթայել մեզ։ Ի՞նչ են ասոնք, դէպքեր, կացութիւններով, արկածներով, պատահանքներով, դժուարութիւններով, նեղութիւններով, խնդիրներով եւ այլն, եւ այլն, ասոնք ամէնը կրնան խուժել մեր կեանքերէն ներս եւ անշուշտ մեր սրտերէն ներս։ Ինչո՞ւ։ Կ'ուզէ Սատանան գրաւէ ներսիդի, որ գրաւուած է Աստուծմով, իր Սուրբ Հոգիով։ Բայց այն է, սիրելիս, պատերազմը։ Եւ աս բոլորին միջեւ յաջորդ սլայդին մէջ կը տեսնենք, որ մեր Տէրը ինչ կ'ըսէ։ Նախազգուշութիւնով, շնորհակալ եմ։ Բառերը գրեր եմ, բայց ամէնօրեայ չենք գործածեր։ Կ'ըսէ՝ Սատանան խորամանկ է։ Աս ձեւերով կը մտնէ։ Ասի Ծննդոց 3:1-ի մէջ գրուած է, մեր պատմութեան, հաւատքի սկզբնական պատմութեան սկիզբին այս է որ կ'ըսէ։ Բայց սակայն ան կ'ըսէ, գիտես, ափսոս ես լսած եմ ասիկա մեր հաւատացեալ քոյրերէն ալ, որ կ'ըսէ, մարդ ենք, երբ որ տկարութիւնները կու գան, կ'ըսենք, մարդ ենք, մարդկային է, բնազդ է։ Հոն արդէն միտքերնիս կու գայ, որ Տէրը մեզի մեր բնազդէն դուրս բերաւ։ Չէ՞։ Մեզի ազատեց աս բնազդէն։ Մենք այլեւս աս բնազդին մէջ գործ չունինք։ Հին անձն է։ Եւ աս կը շարունակէ, կ'ըսէ, վնաս մը չունի։ Գէշ կամ վատ չէ։ Եւ որ աս տեսակի ձայներ կու գան, սիրելիս, ամէն ատեն մենք պէտք է մաղէ անցնենք, որ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Որտեղ շատ ատեններ աս տեսակի խորհուրդներ աշխարհային մտածելակերպեր են, որ մեր կեանքին մէջ գործ չունի։ Եւ գիտէք, երբ որ այսպէս քոյրեր այսպէս կ'ըսեն, կամ ուրիշներ, մենք ուշադիր ըլլանք նախկին եւ յետոյ իրենց ուշադրութեանը բերենք, որ ասի Տէրոջմէն չէ։ Տէրոջը խօսքին մէջ որեւէ մէկ համար չունիմ ձեզի տալու, որ կ'ըսէ, մարդ ես, մարդկային է, վնաս չունի, չի կայ։ Տէրը մեզի շատ մօտ, շատ ուշադրութեամբ կը զգուշացնէ։ Յաջորդ սլայդը, նայեցէք, երբ որ վախը կը մտնէ, իր հետը շատ ուրիշ բարեկամներ ըսեմ կը բերէ ներս։ Միայն վախը չէ, որ կը մտնէ։ Անոր համար Աստուած կ'ըսէ. «Ուշադիր եղէք, սատանային տեղի մի տաք»։ Անգլերէնը շատ աւելի գեղեցիկ է եւ պատկերազարդ է, որտեղ կ'ըսէ foothold, այսինքն մատդ ետ բռնէ։ Մի տաք տեղի, նոյնիսկ որ ծայրէն բռնէ կամ եղունգէն բռնէ, բայց ասքան բռնելը ինչ, որքան շատ է, որքան վտանգաւոր է, բոլոր մարմինը չէ, ասքան է։ Միմիայն բան մը չէ, բայց շատ մեծ բան մըն է, որտեղ քանսերի պէս է։ Վայրս մըն է, որ կրնայ տարածուի եւ կը տարածուի եւ կը բազմապատկուի։ Եւ վերջէն բոլոր մարմինդ, էութիւնդ, ամէն ինչով կը գրաւէ։ Անոր համար կ'ըսէ. «Տեղի մի տար»։ Յաջորդ սլայդին մէջ կը տեսնենք, որ երբ որ վախը կը մտնէ, իր հետը կը բերէ շատ ուրիշ վտանգաւոր վիճակներ։ Ըլլայ սթրեսը, ըլլայ անհանգստութիւնը, մտահոգութիւնը, կասկածը, անորոշութիւնը, մտմտուքը, յուսահատութիւնը։ Լաւ, Տէր, բաւարար է։ Չէ, սատանային համար բաւարար չէ, որովհետեւ քեզի պիտի տկարացնէ, բոլորովին անդամալոյծ պիտի ընէ քեզի հաւատքին մէջ։ Կը բերէ սրտնեղութիւն, բողոքում, տրտունջ, ընկճութիւն։ Եւ գիտենք, շատերը depression-ի մէջ կը տառապին։ Յաջորդ սլայդին մէջ կը տեսնենք, որ կ'ըսէ. «Որու ձայնը քու եւ իմ մէջ աւելի բարձր է, երբ որ աս տեսակի որոտման վիճակներէ կ'անցնինք»։ Տէրոջը ձայնը, սիրելիներ, շատ ատեններ մեզի կու գայ փոթորիկներու մէջ կայծակի նման, որոտման նման։ Եւ շատ ատեններ եղեգին պէս, Երրորդ Թագաւորացին մէջ, 19:12-րդ համարին մէջ կը տեսնենք, որ Եղիա լսեց ձայնը, մեղմ ու բարակ ձայնը Աստուծմէ։ Եւ շատ ուշադրութիւն պիտի տանք ան Սուրբ Հոգիին ձայնը, որ մեր մէջ է Յիսուս Քրիստոսով։ Ինչպէ՞ս իր ձայնը կը լսենք արդեօք։ Յաջորդ սլայդը կը տեսնենք։ Սուրբ Հոգիով, սիրելիներ, այդ ձայնը կու գայ մեզի Աստուծոյ խօսքը կարդալով։ Աստուծոյ խօսքը սերտելով, գոց սորվելով եւ մօտէն քալելով եւ հնազանդելով անոր խօսքին։ Եթէ դէմ պիտի դնենք այս բոլոր հոսանքին, վախի հոսանքին, ուշադրութեամբ Աստուծոյ խօսքին մէջ պիտի մխրճուինք, սիրելիներ, այն է մեր միակ վահանը։ Եւ երբ յաջորդին կ'երթանք, փառք կու տամ Աստուծոյ, որ իր խօսքին մէջ ան նախահայրերու եւ մարգարէներու կեանքը մեր առջեւը օրինակ դրած է։ Մտածենք ասոնց մասին, թէ արդեօք վախէ անցա՞ն։ Եւ երբ որ վախը եկաւ եւ իրենց դուռերը զարկաւ, ի՞նչ պատահեցաւ, երբ անոնք վախին հրաւիրեցին ներս։ Մի քանի գեղեցիկ օրինակներ ունինք։ Առաջինը Ադամ Եւան։ Գեղեցիկ պատկեր մը կայ Եդեմի պարտէզին մէջ, որ Աստուծոյ հետ կը քալէին։ Շատ գեղեցիկ է այդ պատկերը, Աստուծոյ օդին վերը կ'իջնէր եւ իրենց հետ կը քալէր։ Բայց գիտէք պատմութիւնը, երբ որ մեղքը եկաւ եւ վախը մտաւ ներս, ի՞նչ ըրին։ Պահուըտեցան, կ'ըսէ, ծառերուն մէջ։ Աստուծմէ պահուըտեցան։ Տեսա՞ք, վախը ինչ կ'ընէ, եթէ տեղի տանք, առիթ տանք մեր ներսը, ըսենք ոչինչ է, ինչ կ'ըլլայ այդ գեղեցիկ յարաբերութիւնը։ Եւ ասի միայն մէկ օրինակ չէ, սիրելիներ, մենք ունինք շատ օրինակ, Աբրահամը առնենք։ Երբ որ վախցաւ թագաւորէն եւ Սառային գեղեցկութենէն, մտահոգուեցաւ, վախցաւ, ի՞նչ եղաւ։ Երկու անգամ ի՞նչ ըրաւ։ Սուտ խօսեցաւ։ Սուտը մտաւ ներս։ Մովսէսին պարագային, ինչ գեղեցիկ հրահանգ մը։ Տէրը իրեն կանչեց, որ ծառայէ եւ իր ազգը ազատագրէ գերիութենէ։ Եւ ան ազատեց Մովսէսին։ Բայց քանի որ վախ կար, ահ կար եւ դող կար, Մովսէս սկզբնական շրջանակին մերժեց, չուզեց եւ ամէն տեսակի պատճառաբանութիւններ բերաւ, որ այդ գործէն փախի։ Ափսոս։ Եւ կը խորհիք հոն կը կենայ, բայց ոչ։ Երբ որ հրեայ ժողովուրդ կը նայինք անապատի մէջ, այդ չոր անապատին մէջ վայելեցին Տէրոջը զանազան հրաշքները, Տէր Աստուածին, արդեօք աչք կա՞ր որ տեսաւ, արդեօք ականջ կա՞ր հոն որ լսեց, որովհետեւ այդ վայրկեանին որ Մովսէս բարձրացաւ լեռը եւ իրենց հաշիւներով ուշացաւ գալու, ի՞նչ ըրին։ Այո, ոսկեգորգ մը շինեցին միասնաբար։ Եւ շքինք կու գայ, երբ որ վախին տեղի տանք եւ ըսենք. «Մարդկային է, ոչինչ»։ Գեդէօն նոյնը, վախցաւ եւ սկզբնական շրջանին աս հերոսը մերժեց իր ազգը ազատագրելու Աստուծոյ ուժով։ Իսրայէլի լրտեսները երկու հոգիէն զատ մարդկային ուժերը երբ տեսան, իրենց համար անոնք ճայոնտներ էին։ Վախցան, հսկաներէն վախցան։ Եւ փոխանակ իրենց ուղղութիւնը Աստուծոյ հսկայութեան վրան ըլլար, մարդկային հսկաներուն նայելով, անոնք բոլորովին վախցան։ Վախը աս կ'ընէ։ Նոր Կտակարանին մէջ կը տեսնենք մեր սիրելի աշակերտները Տէրոջը։ Փոթորիկին մէջ ծովուն ի՞նչ եղաւ։ Տէրը կը քալէր ջուրերուն վրայէն, եւ անոնք չճանչցան զինք։ Վախը գրաւած էր իրենց աչքերը։ Ափսոս, ինչ հիանալի տեսք մը, տեսիլք մը, որ կը տեսնեն, իսկական։ Եւ երբ Պետրոս զգաց, որ Տէրն է, ջուրերուն վրայէն քալեց, բայց վայ, խոցեց, բայց վախը զինք չթողուց, որ այդ փոթորկոտ ջուրերուն վրայէն քալէ եղբայրը։ Եւ ի՞նչ եղաւ։ Ընկղմեցաւ։ Պիտի խեղդուէր, կեանքը ձեռք պիտի տար։ Վայ, աս վախը, որ ամէն օր մեր սրտին մէջ կը փորձէ տեղ գտնէ եւ կը փորձէ հաւատքը տկարացնէ, ոչնչացնէ։ Եւ վերջին օրինակը կը բերեմ, կը յիշենք Պետրոս առաքեալ։ Վերջին օրերուն խաչելութեան վախը գրաւեց զինք, երբ որ Քրիստոս ձերբակալուեցաւ։ Եւ քանի՞ անգամ։ Երեք անգամ։ Ի՞նչ ըրաւ։ Ուրացաւ։ Լուրջ է։ Վախը լուրջ վիճակներու մէջ կը ձգէ հաւատացեալին։ Եւ լուրջօրէն պէտք է քննենք եւ զննենք մեր կեանքերը։ Եւ բարեկամ չըլլանք վախին հետը, եւ այն բոլորը, որ վախը կը բերէ մեր կեանքերէն ներս։ Լիստը երկայն է, սիրելիներ, բայց կ'ուզեմ, որ տունը երթանք եւ աս լիստին վրայէն մտածենք, անցնինք, թէ ուրիշ շատ օրինակներ կան մեզի սորվեցնելու։ Յաջորդ սլայդը կու գանք եւ կ'ըսէ, երբ որ վախը մեր մէջ աւելի մեծ կը դառնայ մեր Տէր Աստուծմէն, այն ատեն վախը ի՞նչ է, սիրելիս։ Չար է։ Չարն է, որ միշտ կ'ուզէ աւելի մեծնալ եւ բարձրանալ Տէրոջմէն։ Եւ մենք պիտի չձգենք։ Ինչպէ՞ս։ Պիտի տեսնենք։ Մասամբ տեսանք։ Մի քանի համարներ ունիմ, որ երբ որ ասպէս վախին կու գայ, եւ մենք կրնանք մեր Սուրբ Գիրքերը ուղղակի սերտել, որ Տէրը ինչ ունի ըսելիք վախին համար։ Ինչ կ'ուզէ սորվեցնել։ Մեր վախը, գիտէք, Աստուծոյ խօսքը մեր roadmap-ն է, it's a roadmap։ Հայերէնով կ'ըսեն ճանապարհային քարտէսը։ Այն է Սուրբ Գիրքը։ Եւ երբ որ հոն կը սերտենք, կը կարդանք, Տէրը ինչ կ'ուզէ մեզի սորվեցնել վախի համար, Յաջորդ սլայդները։ Սաղմոս 46:1-էն 3։ Աստուած մեր ապաւէնն է ու զօրութիւնն է։ Նեղութիւններուն մէջ միշտ պատրաստ է օգնելու։ Անոր համար պիտի չվախնանք։ Թէեւ երկիր կորսուի ու լեռներ ծովուն մէջտեղէն ցրուին, թէեւ անոր ջուրերը գոռան ու պղտորին, լեռներ դողան անոր ուռենալովը։ Թէեւ ինչ որ պատահի, եւ կը տեսնենք, այսպէս բաներ կը պատահին։ Նոյնիսկ պետութեան մէջ կը տեսնենք։ Ուրեմն առաջինն է, որ նոյնիսկ եթէ աշխարհ իրար անցնի, լուրեր որքան հեռաձայնես կամ թելեվիզիոնէն, մենք պիտի չվախնանք։ Մի վախնաք, կ'ըսէ, երկրի անցքուդարձքերէն։ Ով եղաւ Տէր, ուրիշ, խօսիր Տէր, մտիկ կ'ընենք։ Յաջորդը, Սաղմոս 27:1։ Տէրը իմ լոյսս ու փրկութիւնս է, ես որմէ պիտի վախնամ։ Տէրը իմ կեանքիս ապաւէնն է, ես որմէ պիտի դողամ։ Առաջինը, անշուշտ, յիշենք, աշխարհի վիճակէն պիտի չվախնայ։ Երկրորդ, մարդոցմէ պիտի չվախնանք, քանզի ան իմ լոյսս է, փրկութիւնս է, իմ ապաւէնս է։ Առակաց 1:33. Բայց ինծի մտիկ ընողը ապահովութեամբ պիտի բնակի ու չարիքներուն վախէն հանդարտ պիտի ըլլայ։ Աշխարհի վիճակէն պիտի չվախնամ, մարդոցմէ պիտի չվախնամ, ասի Տէրոջը հրահանգն է, չարիքներէն պիտի չվախնամ, այդ լիստը որ կար, պիտի չվախնամ, քանզի Տէրը մեր ապահովութիւնն է։ Սաղմոս 23:4, յաջորդ սլայդը։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտըտիմ, չարէն պիտի չվախնամ։ Տէր, փառք կու տամ, որ լիստը կ'երկարես ինծի համար, որտեղ ինքը գիտէ, որ այս բաները կրնան մեզի վախ ազդել, շատ մեծ։ Ուրեմն, աշխարհին վիճակէն պիտի չվախնամ, մարդոցմէ պիտի չվախնամ, լսեցի քեզ, Տէր, չարիքներէն պիտի չվախնամ, չարէն ալ պիտի չվախնամ, քանզի դուն ինծի հետ ես անոր համար։ Եւ վերջինը, Եսայա 35:3 եւ 4։ Թուլցած ձեռքերը ուժովցուցէք ու դողդոջուն ծունկերը զօրացուցէք, թուլասիրտներուն ըսէք. «Ուժովցէք, մի վախնաք։ Ահա ձեր Աստուածը վրէժխնդրութիւնով ու Աստուծոյ հատուցումովը պիտի գայ։ Անիկա պիտի գայ ու ձեզ պիտի ազատագրէ»։ Ալէլուիա։ Փառք Տէրոջ։ Բան մը մնա՞ց, որ արդեօք զիս դեռ եւս կը վախցնէ։ Եթէ վախնալ մը կայ, Տէր, աս զգացումը դուն դրած ես, արդեօք ինչո՞ւ ստեղծած ես, յաջորդ սլայդը։ Արդեօք Տէր, աս վախը, զգացումը ինչո՞ւ արտօնած ես։ Ի՞նչ կայ ասոր մէջ իմաստութիւն, որ սատանան եկած է եւ փճացուցած եւ դարձուցած է, եւ հիմա մենք սխալ բաներէ է որ կը վախնանք։ Տեսնենք։ Համարները շատ են, արագ պիտի անցնիմ։ Սաղմոս 19:9, Տէրոջը վախը սուրբ է։ ոչ թէ մարդոցմէ վախնալ։ Տէրոջը վախը սուրբ է, յաւիտեան կը մնայ։ Մտիկ կ'ընեմ, որ Տէր, շարունակէ խօսիլ։ Սաղմոս 111:10։ Իմաստութեան սկիզբը Տէրոջը վախն է։ Փառք կու տամ, Տէր, որ զիս կը սորվեցնես, որ ինչ բանէ է որ ես պէտք է վախնամ։ Սաղմոս 128:1։ Երանի այն ամէնուն, որոնք Տէրոջմէ կը վախնան ու անոր ճամբաներուն մէջ կը քալեն։ Առակաց 10:27։ Տէրոջը վախը օրեր կ'աւելցնէ։ Հակառակ ինչ որ սատանան մեր օրերը կը խլէ։ Սաղմոս 147:11։ Տէրը կը հաւնի, անգլերէնը կ'ըսէ delights, գեղեցիկ բառ է։ Տէրը կը հաւնի իրմէ վախցողները ու իր ողորմութեանը յուսացողները։ Առակաց 22:4։ Խոնարհութիւնը եւ Տէրոջը երկիւղին վախճանը հարստութիւն, փառք ու կեանք են։ Մեր հարստութիւնը, սիրելիներ, շատ անգամ մեր միտքերը հոս կ'երթայ։ Բայց գիտէք, հաւատացեալին միտքը ուղղակի դէպի Տէրոջը կ'երթայ, երկինքը, որ մեզ պատրաստած է ինչ շքեղ հարստութիւններ։ Ոչ թէ ժամանակամիջոցի մը համար, բայց յաւիտեան պատրաստած է, որ կ'ըսէ՝ աչք տեսած չէ եւ ականջ լսած չէ, այն ինչ բաներ, որ Տէրը պատրաստած է իրեն սիրողներուն համար։ Երկու հատ եւս մնաց։ Տէրոջը, Առակաց 19:20, Տէրոջը երկիւղը կեանքի պատճառ է, eternal life։ Վերջինը, Սաղմոս 145:19, անիկա իրմէ վախցողներուն փափաքը կը լեցնէ։ Փառք Տէրոջ, երկիւղ, յարգանք, ակնածանք Տէրոջը, այս վախն է, որ մենք կ'ուզենք մեր սրտերուն մէջ աւելցնել, սիրելիներ։ Աստուծոյ խօսքը կարդալով, իրեն աւելի լաւ ճանչնալով։ Հասած եմ իմ վերջին երկու սլայդներուս, սիրելիներ։ Եւ կ'ուզեմ ժամանակ մը առնենք հոս։ Լաւ նայինք, որտեղ Զատիկի շրջանին մենք կը յիշենք զանազան Տէրոջը քայլերը աս պահուն, Զատիկի պահուն մէջ։ Եւ կը հասնի, մեզի կը բերէ Գեթսեմանի պարտէզին մէջ, մեր Քրիստոսին վերջին ժամերը ձերբակալուած։ Եւ հոն ան եկած էր, կ'ըսէ, 4-էն 6 ժամ թերեւս հոս Տէրը ժամանակ անցուց իր աշակերտներով։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտըտիմ, պտըտեցաւ ան։ Չարէն պիտի չվախնամ, վասն զի դուն ինծի հետ ես։ Եւ ի՞նչ ըրաւ։ Իր Տէրոջը ձեռքերուն, ափերուն մէջ ան յանձնուեցաւ, փոթորկոտ պարագային մէջ։ Եւ ոչ թէ միայն փոթորկոտ, բայց վայ, որեւէ մէկ անձ չէր կրնար աս պարագային մէջ գտնուէր։ Չկար մէկը։ Աշխարհին սկիզբէն մինչեւ վերջ չկայ մէկը, որ աս պարագային մէջ գտնուէր, բայց մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս մտաւ Գեթսեմանի պարտէզը եւ կրեց մեր ամէն ցաւերը, ամէն վիշտերը, ամէն մեղքերը, պատրաստ իր վրայ։ Անցեալի ժամանակներու մէջ, մութ, խաւար, մարդու պատմութեան մէջ, ի՞նչ կ'ընէր ան։ Կ'աղօթէր։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:17։ Կ'ըսէ՝ անդադար աղօթք ըրէք։ Հիմա ես նայեցայ, որ աս ուր գրուած է։ Կարեւոր է, նէ՞, որտեւ Տէրը շատ գեղեցիկօրէն իր համարները տեղաւորած է գլուխներու մէջ, որ շատ գեղեցիկ նշանակութիւն ունի։ Երբ նայեցայ, տեսայ, որ աս գրուած է, Պօղոս առաքեալ գրած է այն տեղը, որ ինք կը յիշէ Տէրոջը գալուստը։ The coming of Jesus։ Տէր Աստուած իմ, ինչ գեղեցիկ է, որ դուն Գեթսեմանի պարտէզին մէջ քայլերը տարիր, խոնարհեցար Տէրոջը, Հօր Աստուծոյ առջեւ։ Եւ հոն կը տեսնէիր դժուարութիւնները, որ պիտի գան։ Երբ որ արեւը ծագի, բայց հոս կը տեսնես գալուստդ, փառքդ, զօրութիւնդ, փառք Տէրոջ, որ աս միջոցին ի՞նչ պէտք է ընենք, սիրելիներ։ Պիտի աղօթենք, ծունկի պիտի գանք։ Եւ հոս է, որ իր աշակերտներուն երեք անգամ յիշեցուց. «Արթնցէք, արթուն կեցէք»։ Վիճակը, սիրելիներ, պառկած է։ Արդեօք քանիներս պառկած ենք։ Քանիներս աս վիճակի մէջ է, որ վախը ընկճած, մութը ընկճած, գիշերնամուտին մենք պառկեր ենք։ Գեղեցիկ օրինակ է։ Եւ երբ հաւատացեալներուն հետ եղած է, որ խօսած են, շատ ատեններ, երբ որ աս տեսակի գեղեցիկ, երկնային մէկ օրինակ մը մեր առջեւը կու գայ, ափսոս, ափսոս, մենք կը լսենք շատեր, որ կ'ըսեն. «Յիսուսն է։ Ինքը կրնայ, բայց մենք մարդ ենք»։ Ի՞նչ կ'ըսես, սիրելիս։ Գոնէ անհաւատը ըսէ անիկա։ Գոնէ չլսենք հաւատացեալ քոյրերէն աս խօսքը, որովհետեւ, սիրելիս, շատ լուրջ է ըսածը։ Ան մարդացաւ, կրեց ամէն բան մարմինին մէջ, որ քեզի եւ ինծի այսօր ցաւակից ըլլայ։ Անկարելի է, որ հոս մերժենք իր մարդկութիւնը։ Չի կրնար ըլլալ։ Բայց գեղեցիկ է յաջորդ սլայդին մէջ։ Տէրը ուրիշ օրինակ մըն ալ կու տայ, որ չըլլայ, որ ես եւ դուն փախինք հարցէն։ Ոչ թէ որ ամենաշքեղ օրինակն էր, մարդ էր, վերջապէս։ Բայց Յոբին օրինակը կու տայ, որ չորս տարբեր տեղեր գրուած է Յոբին մասին։ Գիտէք ի՞նչ կ'ըսէ։ Կատարեալ ու արդար եւ աստուածավախ էր։ He feared God and he shunned evil. Նոյնիսկ, գիտէք, Սատանան, երբ որ իրեն մասին Աստուծոյ առջեւ կեցաւ, Սատանան նոյնիսկ ատեն ըսաւ իր մասին։ Deny չըրաւ ատիկա։ Բայց այսօր կ'ուզեմ ետ երթանք Գեթսեմանի պարտէզը, սիրելիներ։ Ջենի, եթէ սլայդը ետ կրնաս բերել հոն, որտեղ մեր ամենագեղեցիկ օրինակը մեր Քրիստոսն է, սիրելիս, որ այսօր քեզի եւ ինծի կ'ըսէ, կը հրաւիրէ. «Եկուր, երթանք միասին»։ մեր այս ժողովը հոս կանգ կ'առնէ եւ կ'ուզեմ ամէնքս ոտքի ելլենք, սիրելիներ։ Կը հրաւիրէ Տէրը քեզի եւ ինծի այսօր, որ ոտքի ելլենք, առաջ մօտենանք, լեցնենք այս առջեւի ամբիոնը, լեցնենք, գանք առաջ, ամէնքս, իրար ձեռք ձեռքի բռնելով, մեր վախերը թողենք դէպի ետ, գանք առաջը, քոյր եղբայրներ, քոյրերով, բռնենք ձեռքերը իրար, վեր վերցնելով եւ կը հրաւիրենք մեր սիրելի երէց քոյրը, Մարի քոյրը, ամբիոնին գայ, հրամցէք, եկէք, մի կենաք, առաջ եկէք, մէկ մարմին ենք, մէկ հոգի, եւ կը մտնենք մենք Սուրբ Հոգիով։ Տէրոջը առաջ կ'երթանք, մեր Հօրը կու գանք։ Կ'ըսենք Տէր իմ, փարատէ մեր վախերը, ուրտեղէն որ մտած է։ Եւ դուն տիրէ, Տէր, մեզի։ Ինչ գեղեցիկ պատկեր մը ունինք այսօր, հրաւէր մը ունինք, որ ետ կրնանք մտնել աս գեղեցիկ շքեղ Գեթսեմանի պարտէզը, բայց այս անգամ արթուն որդիներ, արթուն հաւատացեալ քոյր եղբայրներ, հրաւիրուած Քրիստոսի ուժով, անոր ներկայութեամբ։ Եւ աղօթքով կը շարունակենք, եւ սիրելիներ, Մարի քոյրը պիտի աղօթէ, եւ աս աղօթքով մենք պիտի երթանք մեր տուներուն մէջ, մեր կեանքերուն մէջ, մեր զաւակներուն, մեր թոռնիկներուն, մեր սիրելիներուն, մեր անհաւատ ընտանիքի անդամներուն մէջ, մենք շարունակ պիտի աղօթենք։ Եւ յաղթութիւնը մերն է, սիրելիներ, որովհետեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը յարութիւն առաւ։ Եւ մենք յարութիւն պիտի գտնենք այսօր վախից, դողից, տանջանքից, յարութիւն պիտի ունենանք։ Փառք Տէրոջ։ Հրամմէ, Մարի քոյր։ Ուզեմ, որ երբ որ ես ամէն ըսենք, ամէնս միասին, ամէն ըսենք։ Օր Տէր, շնորհակալ ենք այս պատգամին համար։ Դուն Սուրբ Հոգիովդ խօսեցար մեզմէ ամէն մէկուն, ինծի, մեզմէ ամէն մէկուն, ինչ բանը որ մենք պէտք ունէինք, օր Տէր, փառք կու տամ քու խօսքիդ համար, փառք կու տամ Տէր ինձ համար, օր Տէր, որ զինք գործածեցիր։ Կ'աղօթեմ ամէն մէկս, որ հոս եկած ենք քու առջեւդ, մեր սրտերը քննողը եւ կարդացողը դուն ես։ Ուրիշ մէկը չկայ, որ մեզ ճանչնայ, ինչպէս դուն զիս կը ճանչնաս։ Տէր, դուն զիս կը ճանչնաս, Տէր, դուն զիս կը ճանչնաս, Տէր, դուն մեզ կը ճանչնաս։ Ինչ է իմ հոգս, երբ որ գիտեմ, որ իմ Տէրս զիս կը ճանչնայ։ Տէր, Տէր, կ'աղօթեմ այսօր ձեռքդ ձեռքիս մէջ բռնեմ, աս քո վերջին տնջեմ։ Օր Տէր, առաջնորդէ մեզ, մինչեւ հասնենք այդ երկնային Քանանը, եւ կամ տեսնենք քեզ օդին մէջ։ Օրհնեալ ըլլայ քու սուրբ անունդ, օրհնեալ ըլլայ քու սուրբ խօսքդ, օրհնեալ ըլլայ բացատրութիւններդ, օրհնեալ ըլլան քու զաւակներդ, բոլոր աշխարհի մէջ։ Տէր, օգնէ մեզի, որ լոյս ըլլանք մեր շրջանակին մէջ, լոյս, լոյս մը, որ հրաւիրէ խաւարի մէջ եղողները։ Դուն ես աշխարհի լոյսը, վերջը ըսիր, դուք էք աշխարհի լոյսը։ Այնպէս լուսաւորէ ձեր լոյսը, որպէսզի մարդիկ տեսնեն Տէրը եւ փառաւորեն Հայրը, որ երկինքն է։ Փառք, պատիւ, զօրութիւն քեզի, հիմա եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։